Halo, Bro. Jadi, masa penyekatan di rumah makan Omega tetap ramai, ya, seperti biasanya. Ada beritanya kalau di Dharmasraya penyekatannya ketat, ternyata kita bisa lewat. Jadi yang penting tetap kalau mau dari Jakarta ke Sumatera Barat, ikuti protokol kesehatan sama rapid test, ya, swab antigen. Jadi kita udah sampai di rumah makan Omega, yang mana rumah makan Omega ini biasanya tempat pemberhentian terakhir bagi orang-orang yang datang dari arah Jakarta. Dan yang pertama kalau datang dari arah Sumatera Barat menuju Pulau Jawa. Kami lagi manunggu sumbarang kecek. Lagi di mana? Lah, lagi manyerumbus di BKT, manunggu urang lah. Yo. Tepat berada di BKT ya? Ya. Baso awak tu lah, sok-sok baso apo no ni nah. Lah. Yo. Kurang aja lah, aja anak-anak. Aja-aja nu kurang aja. Aja-aja kurang aja. Halo, Bro, kita pulang kampung ya, Bro. Masih bersama saya dan Mak Ele dan tukang lalok. John. John. Pak John. John, Bro. John. Halo. Ya, ikuti keseruan kami. Apakah ada hambatan-hambatan di jalan? Cekidot. Cubo lo, Bang. Rindu. Kamu menunggu udah sedikit. Kan ya, Bang? Sini, Bang. Nah, tumbuk. Ah, manga. Ah, awak tu nado karajo. Angsia. Angsia. Manga. Manga. Angsia. Angsia. Manga. Ah, sebagai yang di situ. Oke, guys, kami sedang berada di Muaro Kaciak, manjalang kamera. Iya dah, Muaro Kaciak dah. Ya. Yo, Muaro Kaciak manjalang kamera. Eh? Sampai Muaro Tabuah. Sampai Muaro Tabuah, dakek Taluk Kuali. Ya. Dakek Taluk Kuali dah. Ya. Ya. Dakek Pulau Tamiang. Dakek Batu Pulau. Dakek Batu Pulau, manjalang ka Jambatan Nondo. Sampai Sikempuih Manang Lalei. Dakek Sikempuih Manang Lalei. Lah, guys. Sampai Karawai Kanai Tumbuah. Dakek Mando Manyalo. Ya. Ini Muaro Kaciak, Muaro Kalaban. Ya, hampir sampai di Pelabuhan Merak, Bakauheni. Iya. Halo. Apa? Oh. Satpam. Nah, itu dia. Itu di bawah sih. Itu di atas dia nomor. Dari sini bisa lalu dia. Ini boleh putar gitu. Halo. Aduh. Ndak usah lah, dah makan tadi, dah. Nah, anu juga sini lah. Ada, ada bayar lah. Ada lah, Bang. Dia nak makan, nak makan. Makan baru kalama. Dah, aku dah. Oh, kita makan dulu. Eh, ulang aja. Lah lamo ndak pakai. Lah lamo ndak urus. Urang kayo baru buat urang. MF belakang. Terletak. Kau dapat tunduk. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya, Mak Ele. Sekarang kami berada bersama tim Dapan Mulifah dan ekip Polan Ulah Pasia mau menyerumbus ke Sumatera Barat. Menyerumbus sekarang kami menyeberang, anehnya Indonesia bisa menyeberangi orang yang pulang ke Sumatera Barat melalui kapal. Kapalnya bukan kapal darat, bukan kapal udara, bukan kapal rawa, tapi kapal air. Kalau tidak percaya, boleh ke sini. Merak Bangkauni, kalau ndak Bangkauni Merak. Oke? Dunsanak-dunsanak, ma nan ka pulang, ndak usah ragu. Baa ndak ragu, eh, Mak Ele. Dek karano ka pulang tu awak pai pulangnyo, ndak manga-manga lah. Lah. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo kamu. Masuk ke area, anu, area masker. Ah, yo, pailah. Minta tiga mak, yo. Nah. Anak. Itu ah, Mak Dede syuting je sambil jalan ah. Ha, Mak Dede kan. Ha, gola kan. Ha, syuting lah dulu. Ah, cilupa. Nak buka ni. Mana kau buka? Halo, Bro. Jadi kita sudah sampai di kilometer 116. Oke, ini tepatnya di daerah Tulang Bawang. Raden Intan. Ya. Eh, Raden Intan. Hah? Natar. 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 Oke, semoga selamat sampai tujuan. Doakan kami ya. Perjalanan pulang ke Sumatera Barat, Minangkabau tercinta. Cekik jaring kandak, den cekik jo apo? Tali merah. Tali merah. Lah ujuang-ujuang tali merah den ka ilang. Iyo. Kama tali merah den luo ka. Batuka di babi dono ka. Ah, kalau tu lah napa yang macam ni? Minggu ah. Sia nan ka ilang sia. Ado ka ilangan, bro? Ndak ado ka ilangan. Ado nan cilok, ado nan ka ilang. Ado nan cilok, ado nan ka ilangan. Kok ndak picayo, tanyo ka Mak Ele, baliak. Picayo ka Mak Ele. Ado tipe sirak KTP. Hah? Urang mancilok ndak ado sirak KTP kan? Ah, tu ah. Ah, ndak ado kan? Ah, ndak ado lah. Nyo tando urang mancilok ko ado nan ka ilang. Ado nan ka ilang. Ko nan ka ilang ndak ado, bang, manuduah. Ah, ado nan ka ilang. Kailangan perasaannya. Oh, ndak bisa. Ado tapakiak sajo. Tapakiak. Tapakiak tak ka jaleh, nah. Iyo. Lah jaleh di bawah tangan ni, jadi diambiak dek awak. Tapakiak tatijak sorang. Ah, tu ah. Bukan, karateh tu di bawah tangan, eh. Wah, buah, wah, kato buahnyo naiak ciek lai. Ndak nampak, itu tak, kalau, tabasuih lah. Kalau juara bertahan ni lah, payah. Ah. Kalau sampai, padia salah kalau jan tapangaruah, ya. Jan tapangaruah. Jan tapangaruah. Tapi ambo ndak tapangaruah lah. Ya, tu baik, perangai sakali lai. Nah, don, nak mau diajak mota satu, pai lalok lai. Berarti kalau kalah tu tando, eh? Pandai. Ah, tando bodoh. Oh, maghrib tadi. 97, eh. Iya. Kilometer bara? Lalu 100, lalu 100. Oh, kami ni, 100 lagi. Lalu lah. Baru 30 arah. Hari apa kamu? Jadi kalau lewat dari arah Palembang Betong. Palembang Betong, wajib singgah di rumah makan Balimbiang. Ya. Iko samba lado mantap bana. Ko namonyo. Iko nan mall tu, ko Lifa, oh, Mall Lifa. Ya, Mall Lifa. Nah. Mall Barat, ya. Mall Barat. Oke, Bro. Oke. Lanjutkan perjalanan ke Sumatera Barat. Oke. Nah. Kami sekarang berhenti di Sungai Rengas. Lagi mengopi, ngopi, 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 ngopi. Halo, Bang Eki, Bang Eki. Bang apa namanya? Bang Eki. Halo, sanak. Oh, lah latih tu. Ada telepon Mulifa, bilang ketiduran, pai lalok. Jadi awak manunggu mungkin sekitar sajam atau labiah dari sajam, tak banyak. Sabalun sajam, banyak-banyak sajam, kalau ndak sajam mah. Awak malam mau sudah sampai di Muaro Tebo. Jadi, sepanjang jalan dari mulai Jakarta, Merak, sampai Muaro Tebo ini tidak ada penyekatan lagi. Jadi, konon kabarnya di daerah Dharmasraya nanti ada penyekatan untuk masuk ke Sumatera Barat. Nah, nanti kita coba untuk ke sana dan melihat situasi bagaimana di sana, oke? Ikuti terus. Halo, Bro. Jadi, masa penyekatan di rumah makan Umega tetap ramai ya, seperti biasanya. Ada beritanya kalau di Dharmasraya penyekatannya ketat, ternyata kita bisa lewat. Jadi yang penting tetap kalau mau dari Jakarta ke Sumatera Barat, ikuti protokol kesehatan sama rapid test, ya, swab antigen. Jadi kita udah sampai di rumah makan Umega, yang mana rumah makan Umega ini biasanya tempat pemberhentian terakhir bagi orang-orang yang datang dari arah Jakarta. Dan yang pertama kalau datang dari arah Sumatera Barat menuju Pulau Jawa. Jadi di sana yang unik di sini ada uni itu tuh. Yang satu aku tinggal sini. Oke, Bro. Jadi, perjalanan kita mulai dari Jakarta sampai Sumatera Barat mudah-mudahan aman aja dan tidak ada pemeriksaan sama sekali. Yang katanya sampai tanggal 24 Mei besok ya. Oke. Sebentar lagi kita akan makan, ya, makan. Habis itu kita berangkat lagi. Sampai ketemu di kampung halaman. Kurang. Ya, silakan. Kurang. Makan. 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 Nah, makan. Makasih, Pak. Oke, Bro, kita makan dulu di rumah makan yang seperti biasanya di Gunung Medan, ya. Di Gunung Medan. Makan, Bro. Sama juragan. Jangan, jangan lagi. Halo, assalamualaikum, guys. Nah, setelah lama perjalanan, lah lamo perjalanan kami di jalan, basobok lah rumah makan, namo rumah makannyo Umega di Guna Medan. Kalau dunsanak ndak picayo, baso iko rumah makan Umega, ado uni nan malagu tarang sore, tu. Tandonyo baraso kami lah tibo di Umega. Oke. Sekian dan terima kasih. Halo Kamu dan tunggu selanjutnya. Halo, Bro. Jadi, kita sudah sampai di rumah tercinta di Saniang Baka. Kesimpulannya, perjalanan dari Jakarta menuju Solok, Sumatera Barat, itu aman-aman aja. Walaupun banyak berita hoaks tentang pemutarbalikan, penyekatan, dan macam-macam sampai tanggal 24. Padahal itu nggak apa-apa. Bagi yang mau datang ke sini, mau ke pulang kampung dari Jakarta, itu yang penting tes swab aja. Jadi, nggak ada penyekatan apa-apa. Pokoknya yang penting selamat sampai tujuan. Oke, seperti biasanya, majulah Minangkabau, majulah Indonesia, selalu di Mulifa Channel. Salam.